Sizinle şimdi Dıriving Scholl oynayacağız. Evet arkadaşlar. Bu sizinle ikinci videom. Daha yeni açtım ben bunu. Kariyer dedik. Arabamız arkadaşlar bu. Daha ben bunları da açamadım. Bu neymiş anam? Oh, bu çok güzelmiş. Şu ya. Yani insana şu herhalde baksanıza. Böyle modifiyeli. Ama benim aracım bu. Evet. İstediğiniz yeri. Ben otoban seçerim arkadaşlar. Otobanda çok hızlı gidiyorum. Otobanda öyle böyle hızlı gitmez. Gidiyorum. Ama hız sınırını aşarsanız arkadaşlar ceza yiyorsunuz. İşte cezaya döktüler, şöyle yapmadık diye. Bir daha ceza yaptık. Yanlış şeyler yapmadık diye. Boğuldu araba. Of. Ya arkadaşlar sıfır alacağım diye şeyimizi dedik ya. Arkadaşlar ya ben ölüyorum. Bu virajlarda bir şeylik var. Bilemem arkadaşlar, hız göstergesi yapacaklar. Ben bu araçta arkadaşlar 200'e kadar çıktım. Siz bilmiyorum ama ben de 200'e kadar çıktım. Araba vites istememe ya. Vites istemese ben şimdi onları atlayacağım da.
arkadaşlar ya. Allah'ım ya. Evet arkadaşlar, bugün bu kadar.